Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi Khua ta sa, hrơi Khua Adai, bơyan Khua Adai rai. Tui hră Yang Adai Mathiơ črăn 7, glông 21, lĕ kơtiăt hĭ mă glông 24 truh pơ 27. Ƀu djơ̆ djŏp pô laĭ kơ kâo: Ơ Khua, ơ Khua, amra dưi mŭt amăng dêh čar pơtao adai ôh. Samơ̆ pô ngă tui tơlơi Ama kâo ƀơi adai kiăng. Anŭn hlơi pô hmư̆ dŭm tơlơi kâo laĭ anai hăng ngă tui, pô anŭn jing kar pô kơhnâo pơdơ̆ng sang ƀơi pơtâo tơli. Hơjan lĕ, ia rô, angin pưh pơtrưh sang anŭn samơ̆ ƀu tlưh ôh, yua kơ ngă laih ƀơi pơtâo tơli. Hăng hlơi pô hmư̆ dŭm tơlơi kâo laĭ anai, laih anŭn ƀu ngă tui ôh, ñu jing kar pô mlŭk pơdơ̆ng sang ƀơi čuah. Hơjan lĕ, ia rô pưh pơtrưh sang anŭn, ñu tlưh hĭ hăng răm rai prŏng biă. Anŭn hiăp Khua Adai biă, bơni kơ Khua Yang Adai. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt hră hiăp Adai ta phrâo hmư̆. Anŭn hiăp Yêsu Khua pô ñu laĭ: Ƀing pô tui biă Yêsu Khua. Ƀu djŏp djŏp pô laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, ơ Khua, amra dưi mŭt amăng dêh čar pơtao adai ôh. Samơ̆ pô ngă tui tơlơi Ama Adai kiăng, tơ hrơi anŭn jing pô, jing anŭn hlơi pô hmư̆ dŭm tơlơi kâo laĭ anai hăng ngă tui, pô anŭn jing kar pô kơhnâo pơdơ̆ng sang ƀơi pơtâo tơli. Hơjan lĕ, ia rô, angin pưh pơtrưh sang anŭn, samơ̆ gơ̆ ƀu tlưh ôh, hăng yua kơ ngă laih ƀơi pơtâo tơli. Anŭn ta bơni păng Khua Yang Adai, tơl rơkâo ƀing ta mơ̆n čang kơ đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Djơ̆ ta laĭ anŏ hmư̆ hiăp ta laĭ: Ơ Khua, ơ Khua, amra dưi mŭt amăng dêh čar pơtao adai ôh, samơ̆ čang kơ ta thâo ngă tui. Hmư̆ hiăp Khua Yang Adai ngă hơdip tui. Ia laĭ hmư̆ hiăp Khua Yang Adai triăng jơnum ngă tui nanao rĭm hrơi. Anŭn kah ta jing ta dưi tlaih mơ̆ng tơlơi djŏp, tơlơi huĭ huañ djŏp mơta bruă ngă. Anŭn rĭm čô ƀing ta, ta hmư̆ ƀơi tơlơi pô, tơlơi Yêsu Khua pô ñu pơtô rĭm čô ƀing ta. Hrup ta pơhmu, ñu pơhmu ta pơdơ̆ng sang ƀơi pơtâo tơli. Ta ngă kơjăp nao angin pưh pơtrưh sang anŭn, sang anŭn ƀu tlưh ôh. Yua ta kơjăp ƀăng Ơi Adai, đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, đaŏ gưt kơ abih pran jua, abih tơngia pơmĭn ta. Ia laĭ nanao rĭm hrơi tơki kơnang kơ Khua Yang Adai, jao tơlơi čan pran jua ta pơ Khua Yang Adai. Yua anŭn jing ta pơdơ̆ng sang kơjăp ƀơi pơtâo tơli. Anŭn samơ̆ ta laĭ: Ơ Khua, ơ Khua, samơ̆ ta ƀu ngă tui ôh. Hrup ta pơdơ̆ng sang ƀơi čuah. Hơjan pưh pơtrưh sang anŭn, sang anŭn amra tlưh, amra răm rai. Anŭn rĭm čô ƀing ta, ta krŏng ƀơi trăng, ta ƀăng tơlơi iâu laĭ. Čang rĭm hrơi rĭm mông, čang kơ rĭm čô ƀing ta, ta tŭ tep ƀăng Khua Yang Adai. Đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai abih pran jua, abih tơngia pơmĭn ta. Čang laĭ mơ̆ng hiăp anai rĭm hrơi. Čang ta thâo ngă gơ̆ng mơ̆n kơ sang anŏ ta pô, khul jơnum ƀôn lan ta. Čang hơnai čang kơ kơjăp ƀăng tơlơi đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Ñu triăng ƀăng tơlơi iâu laĭ. Hăng ngă tui hơdip tui. Anŭn kah jing ta kơjăp amăng pran jua ta, jing ta hơdip tui Jua Adai Ama kơ gai ba. Tơdah ta laĭ: Ơ Khua, samơ̆ pran jua ta ƀu ngă tui ôh, jing anŭn pran jua ta hrup ta pơdơ̆ng sang ƀơi čuah anŭn. Hơjan pưh pơtrưh sang anŭn, sang anŭn amra tlưh, amra răm rai yơh. Anŭn rĭm čô ƀing ta iâu laĭ pơmĭn kơ ƀut khul mơi čang ta thâo tŭ tep ƀăng Khua Yang Adai triăng laĭ anŭn hrơi. Anŭn bơni kơ Khua Yang.